dun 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 dun. Dos yn ôl i Gloucester. Mae'n nabod Chief Maya, ond dwi'n ddim o Llangefni. David dwi. Tomos dwi'n e. Da, da ni'n nabod ei gilydd nhw. Maes B, Maes B. Croeso i Oh, Maes B! Gwynedd, number one fan. Da ni'n lyfio Ows. Ows Gwynedd is a ledge. Lyfio, Yws Gwynedd. Even though mae sgwennu enw fo braidd yn weird efo y, mae'n oce. Cys da ni gyd yn rhedeg fel rhywle god fawr. Os gen ti hanner awr, sebon a fi. Mae'n ffwbol da, ia? Caru chdi, Wet Ows! Cyfo curls, ia, met? Mae'n amazing, ia. Ows Gwynedd, woo! Dwi'n gweld cynnydd fe gyd, ia, dwi'n album o bod dim, ia. Mae'n recently searched fi. Ows. A mo, genuine, ia, dwi'n dod i Maes B jyst i weld fo heno. Fi byth 'di gweld Yws Gwynedd o'r blaen. Ti byth 'di gweld Yws Gwynedd? Bryn Fôn yn class neithiwr, ond mae Yws Gwynedd, he's gonna blow it up. Ah, yeah, it's Mae'n gonna mynd be i bod yn class. Blas y grawn, y gwyn, y gwyn, y cwmni na, yeah! Mae music Gymraeg yn well na music Saesneg na dim. Especially Yws Gwynedd. Yws Gwynedd, top of the notch. Mae fe'n class, honestly. Da ni gyd yn rhedeg fel rhywle god mawr. Os gen ti hanner awr sebon a fi. Ond ond yr un hen bethau sydd yn poeni pawb ond newydd ar ben. Os yw'n amser Cymraeg geiriau? Am ma bywyd mor braf. Ond mae bywyd mor braf. Ond mae bywyd mor braf. Glas y gawyn y dydd y bryd a cwmni mawr. Am ma bywyd mor braf. Bywyd mor braf. Am ma bywyd mor braf. Glas y gawyn y dydd y bryd a cwmni mawr. Ond mae bywyd mor braf. Mae bywyd mor braf. Mae bywyd mor braf. It's done! Josh, joio Maes B. Noson ola, end on a good one.